Regulasi perumahan kabuatang mangda nganutin panglimbak jaman mawinan patut kapecikang. Sakadi punika kabaosang Ketua Kadin Bali Anak Agung Ngurah Alit Wiraputra daweg pamargin diskusi terbatas sane kapikamkam Harian Bisnis Bali. Bebaosan ngunggang unteng strategi menghadapi peluang dan tantangan bisnis properti 2019. Ketua Kadin Bali Anak Agung Ngurah Alit Wiraputra maosang, akeh parindikan sane patut kabecikang mangda bisnis properti prasida katangiang malih. Sakadi mecikang kawentenan regulasi wiadin pengembang. Pelaku jasa konstruksi sepatutnyane mikayunin indik kawentenan master plan. Pidabdabe punika mangda setata ngutamayang kelestarian palemahan. Napi malih ring kala mangkin, properti taler akeh karuruh krama lokal kantos ring krama dura negara. Kawentenan hunian vertikal taler prasida dados pamargi, nanging mangda taler kategepin antuk zonasi pembangunan sane tinas. Ya, ini memang pemerintah harus mulai memikirkan regulasi untuk membuat hunian vertikal. Karena saat ini teman-teman yang bekerja di sektor pariwisata itu tempat tinggalnya sangat jauh dari tempat bekerja mereka, terutama yang di Nusa Dua dan di daerah bukit. Kalau pertimbangan Kadin bahwa pemerintah harus mulai membuat zonasi-zonasi di mana di daerah Nusa Dua itu disiapkan zonasi untuk perumahan vertikal. Karena zonasi ini penting agar mereka yang bekerja di daerah Nusa Dua dan sekitarnya itu tidak perlu harus datang dari Tabanan. Wakil Kadin Bidang Perumahan, I Gusti Made Aryawan, ngaptiang mangda pengembang pradnya nureksain celah bisnis ring widang properti. Napi malih generasi milenial banget ngaptiang genah jenek sane tegep, inggian ring sarana umum wiadin sarana khusus. Untuk hunian vertikal ini yang kita inginkan atau yang ingin kita diskusikan atau yang kita usulkan itu adalah dibuat zoning juga. Zoning itu misalnya Denpasar, Badung, Badung Selatan. Mungkin dua tempat ini yang sangat membutuhkan untuk hunian vertikal. Kalau tempat lain mungkin belum. Atau yang menunjang Denpasar sama Badung ini mungkin yang Tabanan mungkin dekat dengan Denpasar Badung ini mungkin seperti di apa, sebelahnya Munggu, apa itu namanya, apa yang berbatasan, mungkin di area-area seperti itu kita menginginkan sehingga masyarakat itu dengan tempat mereka bekerja dekat. Itu yang mungkin usulan-usulan kami yang sampai saat ini masih belum terwujud, tetapi dengan diskusi-diskusi dengan, terutama dengan dari Dinas Perumahan Provinsi, dalam waktu dekat akan keluar pergub mengenai apartemen ini atau rumah susun. Diskusi terbatas ngrauhang pelaku bisnis konstruksi miwah properti. Ring warsa 2019 puniki, bisnis properti jeg nyinahang panglimbak sane sayan becik. Kakuat marupa regulasi mapaiketan ring pawangunanipun majanten patut kaselehin malih. Joka Andika, Bali TV.